Mari kita spill hasilnya bagi teman-teman juga yang penasaran dengan emas alami dari alam seperti ini ya. Dan sebelum dilakukan penyatuan atau penjualan, kita lihat dulu berapa gram emas yang kita dapatkan dalam sehari di spot tambang rahasia guys. Nah ini kita timbang, emasnya juga lumayan besar-besar ya, tapi sedikit doang. Tapi nggak apa-apa lah, rezeki harus kita syukuri guys ya. Ini bisa dilihat berapa gram. Wah mantap, sudah naik 9 gram. Nih guys, 10 gram